Allora, chisto è nu video interattivo e vi spiego comme funziona, dato che nun avete capito manco 'o cazzo quando aggio fatto chistu video che state vedenno mo mo. Allora, arrivato a un certo punto, l'immagine si ferma e avete decidere vuje chello che adda fa Carolina. Si state 'a copp' 'o computer basta che cliccate 'ncopp' 'a primma scelta o 'a seconda scelta. Quando cliccate 'ncopp' 'a scelta, piglia e prosegue cu 'o video successivo. Si state 'a copp' 'o cellulare, nun putite cliccà 'ncopp' 'o schermo pecché nun se clicca, allora jate dint' 'e commenti Arò io vi scrivo sempre 'e risposte, eccolo ccà Litigio Rap oppure chiedi scusa, voi cliccate 'ncopp' 'o link 'o blu e vi fa ì 'o prossimo video e accussì 'ata fa sempre cu 'e video appriesso. Quindi m'arraccumanno, nun m' 'o scrivite dint' 'e commenti Litigio Rap oppure ati ccose, avete capito? Mamma mia, comunque si sparagna l'MD aro e aro a livello l'MD era. Siru, Siru stanno 'e mariuole dentro, Siru, sono sicuro stanno, so venuto a rubare int'a casa mia, so venuto a rubare sta gente 'e merda.